Kiman jon video sai ase, Isor la nam para salam janai dia ase. Moi akha ase sob manu bhal ase kina. Ami khan etia huni pa ase ki ghatna hoise etu Doyang River dam te. Etu khobor huna karne ami jaina saise, kintu ami Doyang te thaka karne jai kina etu spot te jaina saise. Etu din pra sa homoi te ami eneka dikhi paise, Adam moi mon bia lagise. Kintu moikhan dikhi pai ase dam la etu la river te bishi boat khan chutu chutu bishi ase, nao khan hat pra bona aro sai kena ekdum safety noha la ekta boat khan bishi dikhi pai ase. Apni dikhi pa nishina picture te dikhi pai ase. Etu sai kena moi kahani tu huni kena ekdum mon dukh lagise. Etu nimite etu sa homoi te spot te jai kena sa homoi te ami ekta lesson paise. Aro etu bhabna tu hoile tu ami koise koile tu moi biswas kura ase, akha kura ase, age te hoile tu kunba tu safe hobo naki, nohole bi eneka mistake takhan kam nokuribo naki. Etu nimite etu kobo karne ahi ase. Apni khan video skip nokurina bhal pa sai kena sob ke janai dia ase. To ami khan dikhi pa ase Doyang River tu hoile tu ekta biggest aro etu longest river run kura Nagaland te moikhan dikhi pa ase. Hydroelectric project hoile tu etu Doyang River te install kurina ase. Etia bonai na ase 38 kilometers away from Wokha district headquarter. Mane nasti ase. Etia bonai ase. Ekdum bhal jaga, Isor para bhal jaga ekta dia la ase. Jo manu etia ahibo, takhan ekdum sai kena bi ekdum bhal laga attract hola ekta Isor para place ekta dina ase. Aro yate manu khan bishi jama kurina dikhi pai hodai din, kintu resort khan bishi ase. Aro every year etu ghatna tu hua ase koina moikhan dikhi pa ase. Every year manu la life tu ja ase koina moikhan dikhi pa ase. Etu nimite etu la prevention, etu la moikhan safety kina hobo lage, etu bi bhabna kuribo lage. Picture te pa dikhi pa nishina etu khan hat para bona la chutu khan ase. Yate manu bishi uthisile tu definitely etu la nao tu khan tu sink ho jabo, nohole bi hila hili kuribo. Tate bhoi lagi na jump kuri na bi kunba life jai jai moikhan dikhi pa ase. Aji la same kahani bi eneka moikhan dikhi pa ase. Yate manu bishi hoise, 500 uthi jabo ase etu nao te. Aro ja homoi te olop balance napa karne pani tu humaise. Aro bhoi hoi na tahan jump kuri na bi kiba hoi na tate para ghatna tu hoise koina moikhan dikhi pa ase. Etu nishina bishi hobole ase. Tu moi kobole mon thaka tu etu ase. Yate jo manu etia ahibo, morom kuri kena ami khan safety karne ki ase, life jacket. Life jacket tu lagi ase. Of course, moikhan dikhi pa ase yate nao khan, ship khan bishi bhal bhal ase, machine khan moikhan dikhi pa ase, run kura bole etu poisa para di kena kam kura, takhan fare tu di kena he. Yate para aha ja kura la moikhan dikhi pa ase, etu safety ase. Hoile bi moi koa nishina ekta hat para nijor banai kena takhan la convenient karne jai kena sobji lobo, jai kena kiba saman loi kena ahibo koina takhan chutu chutu banai. Aro yate koa nishina ketia toh moikhan ekdum compel hoi jai, ekdum jabole olai jai. Eneka homoi te ami pani khilibole najanile bi ene jabole olai ja karne ship khan cholai, etu boat khan, nao khan cholai kena tate moikhan life bi jabo pare. To moi awareness phelabole mon thaka te ase. Jon manu yate ahi ase, jaga tu ekdum bhal ase. Aha time te bishi over exciting nohoi kena ekta hisab te thakibi. Over exciting hua karne apni khan ene pani te humai jai. Pani la color bi ekdum bhal ase, apni dikhi pa nishina. To tate humai jai, tate he apni nuksan pai jai. Etu nimite ghatna noho karne ketia apni etu jaga khan ahibo, kintu dam tu hoile bishi dangor jaga ase, sob jaga te ekdum bhal bhal ase, aro pani bi dangor dangor ase, apni dikhi pa nishina. Yate aha time te boat kuntu uthibo jani lobi, kintu boat ride kurane bi ase, machine la moikhan dikhi pa ase, yate pura safety di kena takhan life jacket khan bi ase. Etu cholai lagai kena he cholai le toh ekta safety hobo. Aro koa nishina, jodi apni boat rakhi ase, boat ride karne, nohole kiba boat apni la nijor survive karne, mas dhoribo karne, sobji anibo karne, kiba aha jabo karne rakhi ase koile toh, please morom kuri kena, morom kuri kena life jacket toh nijor life karne rakhibi. Apni bhabna nokuri ami pani swimming kuribo pare, eneka over confidence nokuribi. Kun more pani pra? Jona swimming kuribo pare, tahan more ase. Swimming kuribo para karne more ase. Driving kuribo para karne accident kuri more ase. Football khilibole para karne theng bhangai ase playground te. Etu nishina. Safety toh moi kobole mon thaka, jo manu yate ahi ase safety karne. Etu kobole ase life jacket khan lagabi, nijor laga nao thakile bi apni bi lagabi. Ghatna toh ketia hobo ase najane, kintu hawa bi bishi ase, wave bishi strong ase, etu pani jama kura time te. Toh dam toh hoile toh dangor ekta dam ase, bishi dangor ase, 25 megawatt wala ase etu power toh, bishi dangor ekta ase. Toh etu surrounded villages ase, nota, nine villages para surrounded ase. Etu nine village toh hoile toh hodai din takhan la life karne yate depend kuri thake. Kunba toh mas dhore, kunba toh sobji khan yate para uthai, bagan bar khan sob, bagan khan yate bonai ase. Toh takhan hodai din takhan la life toh yate aha ja kura la ekta moikhan dikhi pai ase, specially jo manu village khan near takhan nimite ekta bhal jaga ase. Yate sobji khan hoile bi, bagan hoile bi, ki ki hoile bi yate aha ja kurina kha la ekta ase. So takhan etu avoid kuri naparibo, ahibo lage, nahisile ki khabo na nohoi? Etu nimite ami kobole mon thaka toh morom kurina yate surrounded village khan apni khan safety karne bonabi, bahut bhal rakhibi, safety karne apni la life jacket rakhibi. Morom kurina ami khan aha ja kura time te safety karne rakhibo lage. First ami khan la safety life karne kha la toh hoile toh ami khan life dangor ase oh. Etu nimite ami khan life karne safety la jacket rakhibi bi sob ke janai dia ase. Friends khan bi share kuribi, tenehole takhan bi yate ahisile te ekta safety karne takhan la life safe karne takhan bi awareness thakibo, etu bi janai dia ase. Etu nimite awareness phela nishina ami khan bi mola friends khan bi share kurina sob ke janai dia ase. So aji karne iman ase, everyone stay safe and I'll see you in another video.